Deuteronomi bung 32. Mosi la. Bil na doh un, vante aw, ka gen ding hi, lei aw, ka kam a thu za in. Van vuahtui bangin ka thu a zu ding a, daitui bangin ka thugen a tak ding. Loupa nou dipdip tunga vuah bang leh lounah tunga vuah phin bangin Toupa min ka puan ding ziakin thupina i Pathian pia un. Amah suangpi ahi, a thilhih dik, a dik kim sipsip hi, a omdan tengteng dan ahi. Pathian muanhuai, thil thulimlouhna neilou, diktat leh hoih ahi. Amau leh amau a kihihsia ua, a tate ahi kei uh, gensiat a lohna uh ahi. Suan ginalou leh genhak ahi uhi. Mihai leh pilloute aw, hichiin maw Toupa na thuk ding uh? Nou hon suang na pa uh ahi kei maw? A hon bawla, a hon dingkipsak hi. Nidang lai nite thei gige inla, suan tampi kumte ngaihtuah dih. Na pa dongin a hon kawkmuh ding, na upaten leng a hon hilh ding uh hi. Tungnungpen in namte gam a piak laia, mihing tate a khen laiin, namte gamgi Israel suante zahin a khung hi. Toupa tantuan zaw a mite ahi ua, Jakob lah a goutan ahi. Gamdai gamah a mu a, gamdai sia a mau honhon ah a kim ua omkhawmin a kem a, a mit laivom bangin a kem hi. Muvanlai in bu a, a nou tokthou a, a nou tungah kha a zap a, a khate a zak a, a tuah a, a kha a, a puak bangin gamdang pathian hilouin Toupa kia in a pi hi. A pi zel hi. Leimun sangte ah a tuangsak a, lou a thiltung a ne zel a, suangpi apan khuaizu a kikhohkhesak zel a, suangtak apan thau toh, ganhon apan nawitui khal, belam apan nawitui belam nou thau toh, Basan uain na dawn ding. Himahleh Jeshurun a hong thau a, a hong kipek a, na thau a, na sapha a, na maitai a, a bawlpa Pathian a lehngatsan ta, hotdamna suangpi a ngaineu hi. Gamdang pathianten i Pathian mullitna a tokthou ua, thil kihhuai in a hehsak hi. Pathian hilou dawite kiangah a theih ngeilou uh pathiante kiangah a hong khonung om phing pathian thakte a pi a pu na pute uh a kihtak ngeilouh uh kiangah. Nang hon suang suangpi na ngaisang kei, nang hon bawlpa Pathian na mangngilh lai hi. Huai Toupan mu a, a mutdah a, a tanu leh a tapaten a hihheh ziak un na buk mangsan dia, a tawpna uh bang ahi dia chih ka en ding, a chi hi. Suan thulimlou, gina neilou tate ahi uhi. Pathian hilou thil in ka mullitna a tokthou ua, a thil ginalou uh a hon hehsak uh, chia genlouhte ka mullitsak dia, namhaite in ka hehsak ding hi. Ka hehna a kuang a, gawtmun nuainungpen tanin a kang a, lei leh a thil pung a kang ding, tangte kingaknate meiin a kang ding hi. A tung uah siatna ka chiang khawm dia, a tung uah thal ka khah dia, gilkialin a gong thak ding ua, meisa leh siatnain a kang mang ding ua, a tung uah gamsa hate sawl dia, a leivui a gulte gu toh, nungak tangval nawi ne lai lu a kelsampoute tanphain, polam ah namsauin a si ding ua, sunglam ah launain ken ka delh zak vek ding. Mihing laka amau theihgigena ka hihmang vek ding. Melma thangpaihna lau lou hileng, a melmate uh theikhialin a khut uh tawisangin a omta. Huai teng Toupa hih ahi kei, a chi kha ding uhi, ka chi hi. Pilna neilou namte ahi ua, amau ah theihsiamna a om kei. Aw pil leh uh hiaite a theisiam ding ua, a tunung thu uh ngaihtuah ding hi ve un. Bangchiin khatin sang a delh dia, nihin sing a taikeksak ding ua, a suangpi uh un amaute a khawng khinta hi. Toupan amaute a piakkhiak kei ngal leh, a suangpi uh lah i melmate mahmah theihdanin leng i suangpi bang ahi kei hi. A grep gui uh Sodom grep gui ahi a, a loute uh Gomorrah loute ahi. A grepte uh sinkha grepte ahi uh, a gahbomte a kha hi. A uainte uh dragon gu leh gulgial gu kha tak ahi. Hiai ka kholhkhawm, ka goubawm, a bilh bikbek ahi kei maw? Phulak leh thukzaw kei hih ding ahi. A siksan uh a teu hun chiangin a siatna ni uh a hong naita. A tung ua thil hong tung dingte a hong tung pah ta ding hi. Toupan a mite a vaihawm ding, a sikhate leng a lainat ding. A thilhihtheihna uh a bei chih leh kuamah sikha leh noplen a om kei chih a muh chiangin, aman a pathiante uh koi ah, a muan suangpi uh koi ah, a kithoihna thau netute, a dawn thillat uain dawntute, hong thouin nou hong panpih uhenla, nou hon humbittute hi le uh, a ke a chi ding. Kei, kei mahmah ka hih thei unla, Pathian dang a om kei. Ka that a, ka hingsak a, ka liamsak a, ka damsak hi. Ka khut apan noute hon hunkhe thei kuamah a om kei uhi. Van lamah ka khut ka zak a, keimah ka hin bangin ka kichiam hi. Ka namsau tat hiam a, ka khut a vaihawmna ka let leh ka melmate tungah phu ka la dia, kei hon hote ka thuk ding hi. Ka thaltangte a sisan uah ka diah dia, ka namsau in sa teng ka that bei dia, thahte leh salte sisan toh melmate tungah phulakna akipan a chi ding hi. Aw nou nam chihte aw, a mite toh kipak un, a sikhate sisan phuba a la ding hi. Amah doute tungah phu a la ding, a gam leh a mite adingin kilemna bukim a bawl ding. Huchiin mipite ziakin Mosi leh Nun tapa Joshua in hiai la thu tengteng a gen uhi. Mosi thuhilh nanung. Mosi in huai thu tengteng Israel mi tengteng kiangah a gen khitin a kiang uah, Tua na kiang ua ka thu hon theihsak ah na lungtang uh koih kip unla, hiai dan tengteng pilvang mahmah a zui dingin na tate uh thu pia un. Nou adingin thil bangmah lou lel ahi kei a, na hinna uh ahi ngal a, hiai thilhih in luah dia Jordan na va galkah gam uah na dam sawt ding uhi, a chi hi. Huai ni mahin Toupan Mosi a hupi a, Moab gama Jeriko zawna Abarim tang dunga Nebo tang ah va hoh tou inla, Israel suante luah dia ka piak Kanan gam va gal etin, na sanggampa Aron Hor tanga a sia a chipihte kiangah pi ahih tak mah bangin na kahtouhna tang ah na si dia, na chipihte kianga pi na hita ding hi. Zin gamdai a Meribah Kades tui munte a Israel suante laka ka tunga na khelh ziakin leh Israel suante laka na hon pahtawi louh ziakin, tua gam na va galmuh dia, himahleh Israel suante ka piak gamah na lut kei ding, a chi hi.